2022, egatotoreria amatuko ikomi na atano atato oka gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga. Naende ribaga riabe nogokwarania ase emesa eye y'amang'ana erinde ngotebie nararia nagosanga rigoro riakiete goika bono iga ekero chire chinsa ikomi erinde naye onyamanye nokobori kwane naikaranse oike erinde omanye ayio amo namange yonana na gokenda gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News boigo nabo gotobwatia goetera ase ensemo eria ya Twitter nabo gototweet at Ndizi TV News ekerengererio kiao nigo tokerentikire ensa kera edageka goetera ase enamba Eyere ase esukini yao oyore ase ensemo eria y'omonwa bw'emanyererio nigo akorokwa Joshua Uta, na eriane Brighton Makori. Abamenyi b'ekaunti ya Kisii nigo bagenderete gosegetwa na gotebigwa banyare bakobwatia amachiko na amaragwa aria abekire erio korwania okoranda kw'ebinyinyi bia Covid-19. Nigo batebigwe buna nonye siasa kegenderete kobwata inse nere buya nonye nekero bakogenda ase emesangererio ya gesiasa kobwatia amachiko ayio na amaragwa erio gwetanga korwa ase okoranda kw'ebinyinyi bia Covid-19. Kagokwana negetaseni kia Ndisi TV, omodirector bw'obochenu ase ekaunti ya Kisii Richard Ongware nigo bono aeire obosemi obwo abamenyi b'ekaunti ya Kisii. Nabo toroche siasa ebetete inse kabisa kwarorire abanto abange bakogenda chirally echi chia chia abanasiasa, abande batabegeti chimask, naende baichoranete sana, egento nkorora babori buna bo buna kere lazima ogende ase erally eye, beka emask, tema ko kobara ake na abanto bande. Lakini anene mono, genda nyagetari obetwe esindani eye ya covid, echanjo nere eragotange tonyora oborwaire obwo bwa covid. Mbuya mono. Eamate eyemo korwa ase ewodi ya Bogiakumu eyio egotoka ime y'ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii nigo bono bakobo nigo bono bagosaba obokonyi korwa ase Abasamaria abaya. Aya nigo agocha amaega yabarabwo koba nobotaka obonene na gotatwara nonya neke bakobeka monwa koreng'ana naba ne koreng'ana nomogaka bw'eamate eyio James akwera akwera koreng'ana na omogaka James oyio bw'enka eyio nigo akwerera buna nigo bagenderete goetera amang'ana amakong'u ase bono basabire obokonyi korwa ase Abasamari abaya. Marieta ane nkorokwa James Nyakang'amonko, aa noo enka yane. Tore na obokong'u obonge, abana mbari gochia esukuru. Bono ntobwati kende togokora, nonye ne chikonda nchiyo, togosaba eserekari gaki etokonye nonye na abana bagende esukuru. Abasae korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo basemigwe na gotiga nigo basemigwe enchera barata baratige gotumeka amariogo y'obotindi ase ensemo eyio koreng'ana nomocounty commissioner bw'ensemo eyio Nigo banatebirwe buna abasae abange nigo bagotumeka amariogo y'obotindi, boigo banyara bagotumekwa gesiasa bobe nabanasiasa baria bakorigi ebirogo abaoka bagokwana ase ensemo eyio ande nekero omoyega bw'okorwani amariogo y'obotindi oariganigwa nekeombe keria kia Nakada nigo bono abasae abwo basemigwe buna tiga batige gotumeka amariogo aria y'obotindi. Kila mmoja ambaye anapigania kiti fulani fulani wa kisiasa ako na vijana yake Anasema hawa ni vijana yangu, lakini ukiangalia kwa makini wengine ni vijana wa kutumika vibaya. Na hapo ndio sababu tumekuja hapa na kukuambia kwamba usitumike vibaya kutumia mihadarati. Tunasikizana? Afford 60% of our population kutumika vijana na wa, uh, vibaya na wanasiasa. That one we cannot. We will use our resources, we will, we will use our power mpaka wanasiasa wajue vile ya kufanya siasa ya heshima, siasa which is free from violence. Abarai b'ekidini nigo baenderete gosegeta Abakenya na kobaboria nabanyare bakoraria omorembe, naende ekero twaenderete kwerenwa gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyio iga bagokwana, nigo batebire buna ense ya Kenya nigo eragendereri bosio ekero toretange ne chiburaburu chianye chigwateka ekero tokoenda ase chikura gose twakorire obochori obo. Nabatebirie buna toise gwetanga korwa ase chiburaburu, amagenderero nigo agochia koenekigwa ase ense ya Kenya. Zaidi ni ku seek partnership between the church na sisi wafanyikazi wa serikali hapa ambao ni security team, lakini zaidi na nashukuru sana askofu wa diocese ya ACK ya Kapsabet kwa sababu amekubali kwamba tukienda kwa makanisa yake tutapewa japo dakika mbili dakika tatu, ikiwa ni mimi, ikiwa ni wenzangu wa usalama, ikiwa hata ni machifu. waweze kueleza wananchi vile tunataka kuwa na amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi, kwa sababu tumegundua hapo makanisani ndio kuna wananchi wengi, kila mahali wanaenda Jumapili. Kwa hivyo tumesema tupate nafasi tuwafuate wananchi mahali wako ili tuweze kupasisha huu ujumbe wa kuweka amani. Sisi kama kanisa tumezungumza mara nyingi sana tukisema tunahitaji amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi, lakini tunasema ya kwamba siku hizi 19, 18 ambazo zimesalia, tunasema ya kwamba wacha wanasiasa kila mmoja kwa jina lake akaweze kujirudia, akaweze kuwa na utulivu, akaweze kuwa na nafasi ya kusema nikipewa nafasi hii ya uongozi, je, ajenda yangu mimi na uhusiano wangu na Mungu na wananchi wa Kenya hii itakuwa ni namna gani? Ekero abakenya babwate ogosemeri bwokonyora obosi bwokoruga ase rigori ria inse magega ya omorai bwa ense Uhuru Kenyatta kumerana na bari bakoonia obosi obo gose milasi abwo rituko ria igoro na korari buna obosi nigo bochikwanigwa ase chisiringi emia eyemo korwa ase chisiringi chimia ibere na ikomi nigo bono omonogeri bwa eserekari Cyrus Oguna anyarire gakoboria abaoni bonsi bari bakoonia obosi obo kwenaki buna kobwati bare richiko riria anyarete rikoruegwa na omorai bwa ense abwo rituko ria igoro buna obosi bonyare gokwanigwa ase chisiringi emia eyemo yoka. Hakuna yeyote ambaye atapoteza hela. Iwapo alinunua stock hiyo kwa shilingi 200 kwa pakiti moja ya unga, anauza shilingi 100, kulingana na yeye kwamba kuna shilingi 100 itapotea hapo. Na tunasema kwamba serikali ilipotoa ruzuku inaangazia kila mmoja, kuanzia wale wakubwa hadi wale wadogo. Kwa hivyo nyakati ambazo watu watalipwa, watalipwa wote. Inamaanisha kwamba kuna taratibu utafanywa ya kuhakikisha kwamba huyu ambaye aliuza unga, aliuzia nani na nani na ni kiwango gani. Kwa hivyo sio kitu ya kulipwa leo, ni kitu ambacho kunakuwa na utaratibu mzuri sana ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye amepoteza kitu. Siasa chiobomo bwa Kenya Kwanza obomo bwa Azimio la Umoja nigo chigendete kobwata inse ase abarai bari bobomo bwa Azimio la Umoja bakoragwa na omosubati Martha Karua bare ase ekaunti ya Nyeri ase agendera gwakereko kwa obomo bwa Azimio la Umoja na kobori buna abori abamenyi b'ensemo ya Nyeri gochia komosira Raila Amolo Odinga koba omorai o gatano bw'ense ya Kenya. Koreng'ana Martha Karua nigo atebire abamenyi abo b'ensemo ya Nyeri buna baise komojora Raila Amolo Odinga nigo torachi konyora amagenderero amange ase ense ya Kenya. Angalia timu ya Azimio na wale tunashindana na wao, utaona timu ya Azimio iko na wazalendo wale wamekupigania miaka yote. Mnamuelewa Raila Amolo Odinga, miaka yake yote amepigania Wakenya. Mimi mnanielewa, mtoto wenu wa Mlima Kenya. Mimi unajua nasimama na haki yako bila kutingizika, na unajua nikiwa hapo nitachunga haki yako na nichunge haki ya kila Mkenya, tukisaidiana na Raila Amolo Odinga. Kura kwa Martha ni kura kwa Raila, na kura kwa Raila ni kura kwa Martha. Tumesikizana hapo. Ekero Martha Karua arenge ase ensemo eria ya Nyeri, omonene oye gose omorai bwa ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga nigo arenge ase ensemo ya Elgeyo Marakwet ase nere agenderera goakera ekoko obomo bwa Azimio la Umoja na koboria abamenyi abwo b'ensemo eyio komochora koba omorai o gatano bw'ense ya Kenya. Koreng'ana na Raila nigo akwana ase ensemo eyio buna emechando esongererete abanto b'ensemo eyio ya Elgeyo Marakwet, ensemo eria ya Baringo amo ne chinsemo chinde nigo agochikwana buna koyekora are Nonya namabwago aria atigeretwe nchera ngochia are koyagacheria abamenyi b'ensemo eyio konyora amache. Sasa tutaleta maendeleo haraka, lakini vile vile hizo naambia nyinyi, barabara ikijengwa namna hii mambo mengi itakwisha. Alafu vile vile tutaleta mambo ya kilimo eneo hii, mambo ya irrigation tutaangalia vizuri sana, mambo ya ile dams ile ambayo walikula pesa yake ile, Kimwarer na Ror, hiyo yote tutajenga. Wale ambao walikula pesa hiyo si mnawajua? Mnawajua? Wanalaumu watu wengine lakini wanajijua wao wenyewe. Sawa sawa. Hiyo sasa tumesema vile vile kwa upande ile ya mambo ya ujinga, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. Boigo ase omobori bwa Kenya Kwanza bokoragwa nomorai bw'ekiama kia UDA oyio okoria ekero ekenene goetera ekiama ekia UDA boigo ore omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto nere nagendererie chikampeini chiaye ase aenderere gwekera ekoko ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. Tetoraigwe nere ng'aki anyare kagokwana igoro ye ekerenga kiaye koba omorai o gatano bw'ense ya Kenya. Piga tu kura kiholela. Fikiria unaenda kupiga kura mahali ambapo kuna mpango ya wewe kuwa na ajira uweze kujisimamia. Tafadhali na nyinyi, mi nataka niwaeleze ule jamaa mwingine, ule jamaa si mnamjua? Kwani huyu mtu ya kitendawili ni mtu mgeni? Si tunamjua? Si atakuja hapa Tana River? Vijana Tibim, vijana Tialala, vijana Ria. Mi nauliza nyinyi, sio ni ukumbavu? Mi nauliza nyinyi watu wa Tana River, hekaya ya Abunuwasi Ayio gati y'aria abariki baito baenderete kogosangereria ime na isiko ya gusii chiekoraga ense eyemo yabo namarogoba, nochia konyora ayio amo namanga ase emesa yaito y'amang'ana amaya y'ense eyemo eyio nagotebirie igo genderera kobwatia emeroberi yaito ya Ndisi TV nere obwansu omogusii aa noo okonyora amang'ana onsi aria agwateka korwa ime na isiko ya gusii. Nyora nabo okona koyabwatia ase ensemo eria y'emetandao Facebook tonyore Ndisi TV News Digital Goika ase ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo ogoto tweet at Ndizi TV News boigo ekerengerio kiao nigo tokiareneti kera ensa kera edageka goetera ase enamba eyio ere ase eskrini ya igoro. Abwo nigo ngogosabera nere gokwenda gotwara omorogoba omuya oyio orenge ase ensemo eria ende eyio omonwe bw'emanyererio nigo akorokwa Joshua Uta na oyoreta eriogi eri ne chibicha gocha asore Bertrand Mokeira na inche eriane Brighton Makori.